They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. Yes, God, we believe for it. Oh, yes, we do. We know that hope is never lost, no. For there is still an empty grave. God, we believe no matter what. There is power in your name. So much power. So much power in your name. So we declare, move, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe, yes, we do. God, we believe for it. We believe. We believe, yeah. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way. You are the way. When there seems to be no way. Lord, how we trust. We trust in you. God, you'll have the final say. The final say. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe, yes. Oh, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Oh, we believe for it. We believe it for it. We believe it for it. There's nothing you can't do. There's nothing you can't do. 'Cause you said it, and I believe it. 'Cause you said that it is done. Oh, you said it, and I believe it. And you said that it is done. You said it, and I believe it. And you said that it is done. You said it. ni siga nikua ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona veimaroroi mai vei vei keda na bogi. Da yadrava bula dua na mataka ni siga vou. Kaya tiko na Lele Jeremaia, na nona loloma na Kalou e vou ena veimataka ni siga kece ga. Emeni. Kaya tiko vaqo o Jisu, ni sega ni rawa ni dua e lako rawa mai vei au vakavo kevaka vakayarayarataki koya mai o Tamaqu. Mataka ni siga nikua, iko sega ni tiko vakacalaka. Iko tiko rawa na mataka nikua baleta ni kauti iko mai na Kalou ena mataka ni siga nikua. Kerea meda tucake vata, vakarau meda na lako mai dua na noda gauna ni vakavinavinaka. Da sokaloutaka na Kalou levu oqo. Kaila mada ga vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Kalou sara, Kalou vinaka. Haleluya. Haleluya. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou seretaka vei koya na sere vou. Dou reki, dou reki. Mo ni laveti na Kalou. Mo ni rokovi Turaga. Kemuni na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou ni rawata na ka kece ga. O, mo ni laveti Turaga. Mo ni laveti Turaga. Mo ni laveti na Kalou. Kitara ya la masi. Ori ya la, ya la, ya la. Mo ni rokovi Kalou cecere, sautu Kalou qaqa. Mo ni rokovi, mo ni rokovi Kalou cecere, sautu Kalou qaqa. Vei kemuni, vei kemuni. Jisu, au cuva e yavamuni. Vei kemuni, vei kemuni. Jisu, au cuva, au Hallelujah. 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 Keimami vakalagilagi kemuni, keimami vakacerecerei kemuni, keimami vakavinavinakataki kemuni. Na Kalou sa bula ena mataka ni siga edaidai. Tacaka tiko na yalo i keimami Turaga na yalo e vakavinavinaka ena mataka nikua ni keimami kila sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu, na ivakaotioti. Elohim, Adonai, El Shaddai, El Elyon. Na Kalou a bulia na ka kece ga. Na Kalou sa cecere mai vei ira era cecere ena mataka ni siga edaidai. Kemuni ko ni solia vei keimami na bula ena mataka nikua me rawa ni keimami yaco rawa mai na Kalou ena tikina oqo, me keimami sokalou vei kemuni, me keimami vakavinavinaka vei kemuni, me keimami mai qaravi kemuni Turaga ena vuku ni nomuni yalodina na veiyabaki ni neimami bula sa sivi me yacova na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami lako tiko mai vei kemuni ni keimami kila kemuni na iwali ni neimami leqa kece ga ena mataka ni siga edaidai. Nikua keimami sa ciqoma na bula. Keimami ciqoma na nomuni veivakalougatataki. Keimami ciqoma na Kalou na nomuni vosa ni yalayala. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni keimami bula tiko ena ruku duadua ni nomuni vakatulewa ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami digitaka nikua me keimami qaravi kemuni, me keimami vakaturagataki kemuni ena veigauna kece ga sa vo ki na neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakacabora tiko na Kalou na soqo ni vinaka oqo vei kemuni. Ni vosa vei keimami, ni talevi keimami, ni vakabulai keimami, ni sereki keimami na siga edaidai. Kemuni na dauniveisereki ena mataka ni siga nikua. Ni dolava na daliga i keimami vakayalo, dolava na mata i keimami. Me rawa na Kalou ni keimami ciqoma na cava ko ni gadreva me keimami ciqoma mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ka keimami na mai rogoca, na ka keimami na mai sotava ena siga nikua, me na vakacerecerei, vakavinavinakataki, laveti duadua, rokovi, dokai duadua na Kalou na yacamuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masu tiko vakavinavinaka ena yaca keimami vakabauta, rokova, doka, na yaca i Jisu, na neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula dina, talei uasivi duadua ga. Bera ni da dabe sobu, lululu mada vei koya tucake tiko qori e yasamu. Dua tale ga e tiko mai muri, lululu vua, smile mada ga vua ena mataka ni siga edaidai. Kerea me dua mada noda vakasausau levu vua na Turaga ena mataka nikua. Baleta na Kalou sa rui vinaka vei keda ena mataka ni siga edaidai. Eda vakavinavinakataka na vinaka kei na talei ni bula eda kila ni solia tiko vei keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Baleta ke sega o koya, sega ni vakaibalebale na bula. Ke sega o koya, eda na sega ni mai dabe tiko na mataka nikua meda lako mai meda mai rogoca na cava e vinakata o koya meda rogoca ena mataka ni siga edaidai. Au taura tiko na gauna oqo meu kidavaki iko mai na zone 1 ki na zone 48. Kemuni tale ga ni sega ni lewena tiko e dua na zone, sa qai yaco tiko mai vakadua, o sa kidavaki tiko ena vale ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vei na vanua iko dabe tiko kina na siga nikua, sa kidavaki keda taucoko sara tiko ena yaca talei ni Turaga ena mataka nikua, ni da lako mai meda mai sokalou vua, da mai qaravi koya ena mataka ni siga edaidai. Kerea meda vakasausau mada vei ira era sarasara, vakarorogo tale tiko ga mai ena mataka nikua. Ena biau livaliva, ena veimatanitu, ena Pasifika, ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, era sarasara tiko mai na lotu vakaviti ena mataka ni siga edaidai. Da kidavaki ira. Nikua da vakabauta ni tiko na ivotavota e vakarautaka tiko na Turaga baleti iko, baleti ira tale ga era sarasara tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Dua mada vakasausau levu tale vua na Turaga na mataka nikua. Hallelujah, praise the Lord. Sa kidavaki tiko ratou na matasere ena mataka nikua. Ratou tiko mai dakuqu, ratou dabe tiko mai cake. Dua tiko na ka ratou biuti keda tiko meda vakaitavi tiko ena vale ni Kalou. Ya na privilege levu duadua e solia tiko vei keda na Turaga. Meda lako o keda, meda yaya ni kena vakayagataki tiko o keda na noda bula ena cakacaka ni Turaga. Amen. Praise the Lord. Nikua au sa na sureti iratou sara na IT team, o ratou na technician, meda rogoca mada na cava na ituvatuva ni noda cakacaka ena macawa mai qo. Ni sa bula vinaka, na ituvatuva ni noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Siga Tabu ena macawa mai oqo, na zones 19, 20, 21 kei na 22. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ni Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda Mission Sunday. Eda na vakananuma tiko kina na wase ni vuravura ko Europe. Sa kerei meda vakarautaka mai na noda itei ena vuku ni cakacaka ni kaulotu. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka. Nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. IT technician ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinakataka na itavi levu eratou vakayacora tiko ena mataka ni siga nikua. Sa gauna ni noda soli. Vuku vei koya tiko e yasamu, qo sa gauna ni nodaru vakalougatataki. Praise the Lord. Baleta sega ni o ciqoma e dua na ka mo qai kaya o iko ni o yau blesstaki, sega. E ciqoma tiko na blessing o koya e solia na ka. Kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, kerea meda raica vata ga na Karua ni Korinica wase 9 tikina e 6, na tekivu kina noda wili Vola Tabu ena mataka ni siga edaidai. Karua ni Korinica wase 9, tikina e 6 me yacova na tikina e 9. Ia oqo ko koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka vakalailai tale ga. Ia ko koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka tale ga vakalevu. Me ra dui solia vakayadua na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona. Me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau sa vinakata na Kalou. A sa rawarawa vua na Kalou me vakalevutaka vei kemudou na ka ni loloma kece ga, me tu vei kemudou ena veisiga na iyau kece ga e yaga ena ka kece ga, ka mo dou uasivi cake kina ena cakacaka vinaka kece ga. Amen. Au kila ni da lako mai na mataqali soqoni vaqo, na ka taucoko e caka tiko yani e cake qo. Na vosa, na vunau, na veimasulaki. Ia na noda part o keda, e sega ni da lako mai meda mai dabe, da sarasara. Na noda part o keda, na ka duadua e soli tiko na galala vei keda, eda lako mai na dua na soqoni vaqo, ya meda, na noda part o keda sa i koya meda soli ka. Amen. Vosa tiko na Turaga ena Luke wase 9 tikina e 23, mo dou dau soli, ena qai soli vei kemudou. E kaya tiko vaqo o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Korinica, na bibi ni noda soli ena yalo e marautaka. Soli ena yalo galala. Soli ni da kila e tiko kina na noda veivakalougatataki. Nikua e levu na ka eda ciqoma, eda dau lai talanoataka vaqo, eda qai kaya vaqo, o yau blesstaki nikua. Vinaka, veisautaka. Me tou iko veisautaka tiko na principle ko iko sotava mai ya. Iko kaya vaqo, e dua na ruve au sotava nikua. E blesstaki au, blessing sara ga o yau nikua. Rogoca. E blesstaki vakalevu cake o koya o solia. O koya iko ciqoma, e sega ni vakataka na level ni blessing e lako vei koya e solia vei iko. Ena mataka ni siga edaidai. Koya, ni da mai tiko ena loma ni matanitu ni Kalou, ni da mai cakava o keda na cakacaka ni Turaga, na noda part o keda. Meda dodoliga, da veivuke, da cakava na ka e rawa ni da cakava vua e dua me vakalougatataki kina e dua. Baleta koya e levu kina na veivakalougatataki, e levu sara e lako vei iko. Raica, ni da sa mai vakabulai, it cost us nothing. Ni o sa mai vakabulai, sega ni dua na ka iko sauma kina. But ni ko sa mai tiko na loma ni matanitu ni Kalou, it cost us everything. Noqu vale, noqu motoka, ka taucoko ya, e vakalougatataki kina o iko, mo rawa ni tucake o iko mo tokona na cakacaka ni Turaga kei na ka e kacivi keda kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Koya e kaya tiko kina na noda lesoni ena mataka nikua. Ni da dau soli, me da soli ena yalo e marautaka. Me da soli ena yalo ni da kila e vakauqeti na yaloda ena ka eda solia. Kua ni ko soli ena yalo e voraki. Kevaka o soli o qai vosa kudrukudru ena mataka nikua, no one will see what is in your mind. Sega sara ni dua e kila na ka e tiko e yalomu. Baleta nikua eso e rawa ni soli tiko, e dua tale tiko na ka e nanuma tiko. Koya vinaka mo evaluate-taka e vei e bibi. Kena ibalebale ni da soli, me da soli tiko ena yalo e galala. Da galala na noda solia na ka ena cakacaka ni Turaga. Emeni. Levu na gauna ni da dau vakasamataka tiko o keda na noda lako i lomalagi, da vakasamataka o keda na vale, na ka kece vaya. Io, na ka o cakava tiko i vuravura, na nomu masu, nomu soli, nomu lagasere, na ka taucoko o cakava, e sa lai materialise-taki mai lomalagi. Sa lai toso tiko kina na nomu vale. Mo kua ni qai yaco yani i lomalagi, o qai raici iko ni vaka e dua na bai ni toa na nomu vale. Koya mo cakava tiko na cakacaka ni Turaga me rawa ni materialise-taki na nomu vale koya tiko mai lomalagi. Koya bibi kina na bula ni soli ena mataka nikua, turaga kei na marama. It's very important. Koya vakananumi keda na Turaga, mo dou dau soli. Ena qai soli vei kemudou. Baleta qo, au dau vakatoka tiko, this is the only secret of success. Na ka vuni ni noda kalougata, se ni noda vakalougatataki, se noda vutuniyau, na ka vuni sa i koya na noda soli ka. Emeni. Nikua me veivuke na Turaga vei keda, ni vakarau me da soli ena mataka ni siga nidai. Soli ena yalo e marautaka. Baleta e tiko kina na nomu kalougata. E sotavi kina na nomu bill, e sotavi kina na nomu payments, na ka taucoko o leqataka tiko, tea na kena itei ena siga nikua. Emeni. Kevaka e tiko na nomu need, maybe the money you have, it's your seed. Solia na ka me rawa ni vakalougatataki iko na Turaga ena mataka ni siga nidai. Ni bera tou gole cake tiko mai na asasa ena mataka nikua, kerea me da cuva sobu ena masu, me da masulaka rawa na noda isolisoli ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Nodra bula na luvemuni era lako tiko mai na mataka nikua, Turaga, ni ra kila na nomuni vosa e tudei ka sega ni mudu. Takali o lomalagi kei vuravura, nomuni vosa na Kalou e sega vakadua ni takali. Sa vakacabora na Kalou na gauna oqo vei kemuni. Nodra dodoliga taucoko na tamata ena siga nikua. O ni na sotavi ira, ni na vakalougatataki ira, me vaka na ka era vakabauti kemuni kina, na ka era na dodoliga kina ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masu vakavinavinaka vei kemuni ena yaca i Jisu neimami Turaga vinaka, Vakabula dina duadua ga. Laga tiko e dua na sere vei keda, da solia sara tiko na noda isolisoli vinaka ena mataka ni siga nidai. Kerea meda masu, da masu mada. Turaga, keimami sa vakavotu ka vakarau me keimami rogoci kemuni. Vakavinavinaka vakalevu ni voqa tu na domomuni na veisiga kece ga. Vinaka vakalevu Turaga ni qase mosi kaya na yaco mai na gauna sa na sega ni qai rogo tale na domomuni. Ni vukei keimami keimami daliga rogo na siga edaidai me rawa ni keimami rogoci kemuni. Vakadeitaki keimami keimami tudei ka sega ni tamata rawa ni dau yavalati vakarawarawa. Me keimami tamata ni vakatulewa, tamata ni digidigi donu ka digitaka na sala dina keimami na lako kina. Keimami sa vakacabora na siga edaidai, keimami cabora na yau oqo vei kemuni. Vunitaka na domo vakatamata mo ni voqa tiko na siga edaidai. Ki na veidaliga, ki na veiyalo vakadua ga era na ciqoma na nomuni vosa. Kauta mai na bula, na galala kei na vakacegu ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa vakacabora na yau oqo vei kemuni ni vosa vakarau mai na wasei. O yau na nomuni tamata ni vosa ina mai bula vata na siga edaidai. Rawa Turaga ni keimami na tudei. Rawa Turaga ni keimami na qaqa tiko na Kalou. Rawa Turaga ni keimami na dau vakayaco ka. Rawa ni tamata keimami vakabauti ka nuitaki. Ka rawa ni tamata keimami na cakava na ka veivakurabuitaki eso. Ni sa tiko Turaga na keimami maliwa na siga edaidai. Ni vakalougatataka na yalo vakadua era vakarorogo vei kemuni. O ira era vakarorogo ena monalivaliva na Kalou, na veiyasai vuravura cava ga se veiyasai Viti. Kei ira era voqa tiko vei kemuni na domomuni na siga edaidai, sa masu Turaga na siga nikua. Me yaco na lomamuni eke. Vaka na nomuni vosa ena Maciu 6 kaya, me caka na lomamuni e vuravura. Me caka na lomamuni e World Harvest Centre na mataka ni siga edaidai. Me vaka sa caka mai lomalagi. Mo ni rokovi ka dokai, vosa vinakataki kina na yacamuni. Vakacabora tu na masu oqo vei Jisu na Luvemuni na neimami Turaga. Ka iVakabula dina talei duadua ga. Emeni. Vakasuasua mada vei iratou na matasere. Vinaka vakalevu sara na itavi. Vinaka vakalevu kuaya. Da vakavinavinaka tu na siga edaidai ni rawa ni da mai tiko tale na lotu vakaviti na mataka edaidai. Au noqu itavi au meu domo ni Kalou vei keda. Kau vakabauta nikua ni da lako tu mai na yalo e nanamaki, lako tu mai na yalo eda mai qaravi Kalou. Ka vuqa na gauna eda mai toka ena veigauna ni noda soqoni. Eda lako mai baleta eda sureti keda me dua, da mai veiraici tokatoka vaya, na vuna toka kina da mai veiraici, veisiki na lako toka. Ia na bula ni qaravi Kalou sega ni vaya. Ni da lako mai o keda me tu, da mai nama o keda ni Kalou na vosa vei keda. Me da lako mai da kila na Kalou, da mai nama o keda na cava e vinakata me vosa kina vei keda na Kalou. Ena gauna ni soqoni vaqo. Baleta na dina ni vosa ni Kalou ena dina tu ga, sega ni dua rawa ni vakacala. Joni 4:24, ni yalo na Kalou. O ira sa lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ena sega ni kauti keda na veika eda kila, sega ni kauti keda na veika eda sa rawata. Ena kauti keda wale na nomu talairawarawa o iko na vosa ni Kalou. Kei na nomu cakacakataki iko na vakabauta sa tiko rawa, nomu vakabauta na vosa ni Kalou sa mai tei vei yaloda. Ena veigauna e dau voqa tiko na vosa ni Kalou vei keda. Nikua eda vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni se voqa tiko ga na domona. Macawa sa oti eda rogoca tiko kina na itutu na lesu mai na Kalou. Eda sa vakarau tiko li na lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Rawa ni da sakitaka, da dokadokataka tu o keda na balavu ni gauna eda lako mai kina, da qaravi Kalou, da veiwekani vata kei na Kalou. Cakacaka mana sa cakava na Kalou ena nomu veiqaravi. Ia vakacava ena gauna ena uvu kina na davui, rogo na domo ni bukila, rogo na domo ni kaila na siga ya, keda sa vakarau li? Ia na mataka ni siga edaidai meda kila, o Jisu ena sega ni lako mai na noda mai dabe toka vaqo da mai soqoni. Ena sega ni lesu mai na Turaga na gauna da mai sosoqoni tiko kina vaqo. Na ka bibi meda kila na bula ni da vakarautaki keda. E yadudua, ke o tiko na iteitei, se o vuli, se o cakacaka tiko, se o caka bisinisi tiko. Ke sa yaco mai na gauna lesu mai na Turaga o Jisu, eda na sota i cake ya. O sa na sega ni qai lesu tale i vale. O sa na sega ni qai lai raica na nomu iVola Tabu. O sa na sega ni qai raici watimu se luvemu. Na vanua ga o tu kina kevaka o vakarautaki iko. E yaco mai na gauna lesu mai kina na Turaga o Jisu, eda na sota dina mai kea kevaka eda na vakarautaki keda. Haleluya. Sa ra tavali tu i ke e levu na daukakaburaki. Au mai vunau vei keda na mataka edaidai ena Marika na kena wase 4. Marika na kena wase 4, au a vunau kina ena dua na gauna sa oti, ena Marika wase 4, au tekivu mada ga na Marika wase 4, tikina e 1, tikina e 9, tikina e 10 me yacova na tikina e 14. Au vakabauta nikua ni na voqa vei keda na Kalou me domo tale vakadua vei iko, me voqa tale na domo ni Kalou vei iko na siga edaidai. Na daunikabukaburaki. Era lako tu, au kaya tiko ni sa levu na daukakaburaki era sa tokosova tiko na bula ni lakolako vata kei na Kalou. Era sa tea tiko na vosa ni Kalou, era sa voqa tiko vei keda ena veigauna. Ia na taro meda taroga, vakacava o keda na noda vakarau ni noda ciqociqomi kei na vakarau ni nomu ciqoma o iko na vosa ni Kalou? Ena gauna e voqa tiko na domo ni Kalou, na veigauna taucoko sara e wasei kina na vosa ni Kalou vei keda. Marika na kena wase 4, da wilika mada ga na wili Vola Tabu mada ga. Kaya na iVola Tabu, a sa lako tale ko koya me vakatavuli e matasawa. A sa levu ga sara na nona era sa soqoni vata vua. A sa vodo kina na waqa o koya, sa tiko sobu kina mai wai. A sa tu kece ga, A ra sa tu kece ga na lewe vuqa mai matasawa. A sa vuqa na ka sa vakavulici ira kina ko koya. A sa vosa na vosa vakatautauvata ka kaya vei ira na nona ivakatavuvuli, dou rogoca, sa dua na dauveikaburaki sa lai kakaburaki. A sa yaco ni sa kakaburaki lako, sa lutu eso ena veitutu ni sala. A sa lako mai na manumanu vuka ka kania. A sa lutu eso ki na vanua veivatu, a sa sega ni levu kina na qele. A sa tubu cake vakatotolo sara, ni sa sega ni vavaku na kena qele. Ia ni sa cabe na siga, sa malai, ia sa sega na wakana, sa raqosa sara. Tikina e 7. Sa lutu eso ki na veiwa vakavotona, a sa tubu cake na veiwa vakavotona ka vakaruguta, sa sega kina ni vua. Tikina e 8. Sa lutu eso ki na vanua vinaka, sa vuavua vinaka, ka tubu cake me levu, a sa vua e 30 eso, 60 eso, ka vua e 100 eso. Tikina e 9. A sa kaya vei ira ko koya, o koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Tikina e 30, 13, kaya vaqo na tikina 13, me lako sobu. Kaya vaqo, a sa kaya tale kina vei ira, dou sa sega li ni kila na vosa vakatautauvata oqo? Ia, dou sa kila rawa vakaivei na vosa vakatautauvata kece ga? Sa kakaburaki, sa kaburaka na vosa na dauveikaburaki. Ia ko ira oqo era sa lutu ki na sala, sa kaburaki na vosa. Ia ni sa rogoca oti, sa lako sara mai ko Setani, ka kauta tani na vosa sa kaburaki lomadra. Ko ira tale ga oqo sa kaburaki na vanua veivatu, era rogoca na vosa ka vakabauta sara ena reki. Ia ni sa sega na wakana e lomana, a sa tu dede vakalailai ga. Ia ni sa tubu e muri na rarawa se na veivakacacani ena vuku ni vosa, a ra sa tarabe sara. Ia ko ira oqo sa kaburaki ki na veiwa vakavotona, ko ira oqo era sa rogoca na vosa. Ia na lomaocaoca ena vuku ni vuravura oqo, kei na iyau e dauveivakaisini, kei na dau gadreva na ka tani eso, sa curu kina ka vakaruguta na vosa, sa sega kina ni vua. 20. Ia ko ira oqo sa kaburaki ena vanua vinaka, era sa rogoca na vosa ka vakabauta, sa vua, ka vua, sa vua e 30 eso, 60 eso, ka vua e 100 eso. Ia na lesoni me noda ena siga daidai. Kau vakabauta nikua ni na veivuke vei keda na Kalou ena mataka daidai. Au via ulutagataka tiko na noqu vunau ena siga daidai ena vakasama oqo, na noda ilakolako vata kei na Kalou, se na nomu ilakolako vata kei na Kalou, me yacova tu mai na siga daidai, vakacava tu mada na vakarau me ciqoma na vosa ni Kalou? Vakacava tu mada na vakarau ni noda ciqoma o keda na vosa ni Kalou? Da vakasamataka tiko, eda dau kaya sa rogo vinaka dina na vunau rogoca ena siga daidai, sa totoka dina. Ia ni oti ya, me oti e vica na siga, e vaka me yali tale ni vakamalua na vakatusa eda vakatusa. Ni basika na veika eso eda lako curuma na veisiga, ka vakavuna me mai yali kina na vakatusa eda vakatusa, sa bau rogo vinaka dina na vosa ni Kalou. Na Kalou vakataki koya ni vakadodonutaka na nona vosa, na ka e vinakata o koya meda kila, noda bula o keda, vinakata meda raica cava na noda vakatulewa ena gauna da rogoca kina na vosa ni Kalou. Vakacava tiko na vakarau ni noda cigocigomi, se cava na vakatulewa eda vakatulewataka ena gauna eda rogoca kina ni voqa vei keda na vosa ni Kalou. E vuqa na gauna eda dabe oti nikua, e levu vei keda, na imatai ni gauna ciqomi Jisu kina, e a takosovi keda na vosa ni Kalou, ko a tagi kina, o a cakava na nomu vakatulewa, o cakava na nomu yalayala kei na Kalou ena imatai ni siga drau veitataki kina na Turaga o Jisu. Ko na first love, e tukuna tu na Vakatakila na wase 2, e a tiko dei na nomu a gadreva tu na vosa ni Kalou mai na gauna ya. Sa yaco mai na gauna o sa rawa ni masu. Yaco mai na gauna sa da rawa ni wilika na vosa ni Kalou, sa rawa ni vakaduataka na vosa ni Kalou. Sa vaka me mai taukei vakalailai na bula. Sa mai yali tale kina vakamalua na ka o a vakatulewataka, se na ka eda yalayala kina vua na Kalou ena siga ya. Kevaka da nanuma lesu na imatai ni siga da ciqomi Jisu kina, me yacova tu mai na siga edaidai, vakacava mada na yalayala se na veiyalayalati eda cakava vua na siga eda ciqomi Jisu kina ena imatai ni gauna na noda bula? Ko na imatai ni loma ya eda dau karamacataka tu na vosa ni Kalou. Da vakasamataka mai na tekivu ni gauna ni veiqaravi. Tekivu ni veiqaravi ena gauna e yaco mai kina na AV Home na veivanua eso. Da vakasamataka mai na koro, na vanua yawa. Qai dau taubaletaki tu mai na gauna sa yali ni sega na lori, sega na basi, me ra keve tu mai na gone ena buto ni bogi. Sa oti na Bible study me qai taubaletaka tu 2 na kaloko, qai yaco ni kele na koro. Me taubale na koro, na taubaletaka tu na gauna sa balavu ya. Ena vuku ni cava? Ena vuku ni gagadre a tiko, ena vuku ni imatai ni loloma a yaco na imatai ni gauna eda ciqomi Jisu kina. E yaco mai na gauna sa da mai taukei, e yaco mai na gauna eda sa da mai matau, sa rawa vei keda meda masu, Sa rawa vei keda meda ciqoma na vosa ni Kalou, meda vunautaka na vosa ni Kalou. Sa yaco sa da rawa ena ituakeda, io sa kua mada ni lako nikua. Au qai lako na macawa mai qo. Sa tevu me soli eso na iulubale, baleta na cava? Au sa rawa ni masu kequ qai lako, sa sega ni dua na ka. Ia na Kalou na mataka edaidai me vakananumi keda. E vica tiko, e va tiko na mataqali bula ni tamata lotu nikua. Praise the Lord. Au na vakasea nikua e va tiko na kena mataqali. Four levels of Christianity or Christian life. Eda nanuma tiko na macawa sa oti, eda rogoca kina e tolu tiko na ka ena yaco. Dua, ena rogo na domo ni biukila, ena rogo na domo ni davui, ena rogo na domo ni kaila. Nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Mataka nikua eda rogoca tiko kina e vitu. Seven signs of God's love, eda rogoca na mataka ni siga edaidai. Ia na mataka nikua, e va tiko na mataqali tamata. Vinakata me wasea vei keda na mataka edaidai, e va tiko na mataqali bula ni tamata era ciqoma na vosa ni Kalou, ka duidui taucoko na veika era vakatulewa kina. Matai, raica na vakasama oqo, na tutu ni sala. Wayside Christian. Da nanuma tiko na tutu ni sala. Ni dua na ka e lutu ni tutu ni sala, e kadre tutu ni sala, ka taucoko ga e basika, takoso, e rawa ni ciqoma, e rawa ni vakayagataka. Ke dua na kau e teitei mai tutu ni sala, da vakasamataka tu na iteitei. Mai vei keda, eda tu na koro, da taubale na iteitei. Na ka ga tutu ni sala, da lako tawati e dua na kena ita. Mavoa toka. Oti baci kadre mai. Oti na gauna lako mai raica na tua, oti baci ta tale. E vaya tu na bula. Na bula ena bati ni sala. E levu na gauna e mavoa na yaloda. E levu na gauna eda vakacalakataka na veika dina. Eda sa mai rogoca, baleta e tu ga na bati ni sala. Na tutu ni sala, na veibula, bula vereverea ga e takoso tu. Lako mai dua, da sa lako ni lotu, oti mai na dua, mai veisureti, mai lako tu na dua na yasana. E vaya tu na bula tutu ni sala. Wayside Christian. Au vakabauta nikua ni na mai cava na lesoni qo. E vasuti au. Ni na mai cava na lesoni qo. Au vakabauta nikua ni da kila i vei na vanua da na dabe kina na siga edaidai. Kau na sega ni vinakata meda na rawa ni tara vakamamada, meda kila wale ga sa balavu na ilakolako, eda sa balavu mai na tui vata na Kalou. Sa mai vakayagataki keda na Kalou, ia vakacava tiko keda na vakarau ni noda ciqoma keda na vosa ni Kalou, na gauna dau vakadewataki kina. Dina ni vosa ni Kalou, kaya na iVola Tabu, ni sa vakamacalataka na nomuni vosa, sa qai rarama mai, sa vakavukui kina o ira sa sega ni vuku. Mai na noda toka na dua na gauna eda sega ni kila na vosa ni Kalou, sa mai vakadewataki na vosa ni Kalou, eda sa mai rogoca, eda sa mai ciqoma, eda sa mai vakavukui kina vakayalo, eda sa mai dabe ena siga edaidai, sa rawa vei iko vei au vata kei au me daru wasea na vosa ni Kalou. Eda ciqoma na dua na gauna ni a vunautaki vaya na vosa ni Kalou. Ia au kaya tiko, sa ra tavale eke e levu na daukakaburaki e Viti, na veiyasai vuravura, era mai wasea na dina ni vosa ni Kalou. Eda mai tagidula tu i ke na vuqa na gauna. Eda lako mai o keda meda mai tagi. E levu na tagi e dau basika na cabocabo ni soro, kemuni na veiwekani. Dua, eda dau tagi ni da vakalomalomani keda. Na tagi e gadreva na Kalou, na tagi ni veivutuni. Meda lako tani mai na nodra ni bula eda bula kina. Meda sa bula na bula e gadreva na Kalou meda na bulataka. Sega ni da mai tagi tu eke ni da lomani keda na ka au a cakava, vakacalakataka. Sega. Sa ka dina ni da mai tagi na cabocabo ni soro. O iko mai tagi ni o sa veivutuni, o sa cata. O cata na ka o a bulataka, e sega ni vakalou, sa mai veivutuni kina. Na wayside Christian se na loma ni sala, na bula vakaloma ni sala, na kila na bula vakaloma ni sala. Ka kece ga e takoso na gaunisala ya o rawa ni vakaitavi kina. Rawa ni lotu sara tu ga. Talanoa mada vei keda. A bula mai Aferika. Da oti mai na lotu, neitou valenilotu. Eda takosova e levu na veivale vakatu na squatters. O ira na vale o ira veitikivi tu ga. Levu na gauna ni takoso mai me lai oti na vasiga me lai veisiko tale, veisiko tale lewe ni lotu. Na qai takoso ni vaya, o takoso vata na vanua dau volitaki na homebrew, e? Kila na waini, na matai ni vei ira. No lako yani kea na kidacala. No rai yani vaqo i loma ya. O ira sa na kote levu vakaneketai, era dabe tale tu i loma ya. Wayside Christian. Rawa ni lotu tu mai dua na yasana. Na neketai ya tale ga sa lai to tale dua na vanua sa veicalati, sa sega ni vaka na loma ni Kalou. E rawa tiko ni da lotu tiko, io, eda bikai se vesuki na veika eso e takosova tu na sala eda lako tiko kina. Au vakabauta nikua ni na sega ni da na rawa ni tarava mada na veika sa kaya tiko vei keda na Kalou. Ni da sa mai veivutuni, ni da sa lako tani mai ki na bula eda dau marautaka, na bula eda dau bula kina, na ka eda dau taleitaka, eda sa vakanadakuya, eda mai tagi keda, sa da kaya ni sa da cata, eda sa vakatusa, eda sa da vakanadakuya, me kakua ni qai tiki tale na noda bula na veika eda sa da vakanadakuya oti. Kaya tu na vakasama oqo na mataka daidai. Da rogoca na vosa, sa dua sa daukaburaki, veikaburaki, sa daukaburaki. Ka vagolea tu na ira oqo. A sa yaco ni sa kaukaburaki, sa lutu eso ki na tutu ni sala. A sa lako mai na manumanu vuka ka kania. Ia na vakasama oqo, kena imatai, au kaya tiko ni sa levu na tamata era sa takosovi keda. Era sa mai wasea na vosa ni Kalou, na kena vinaka, na kena rogorogo, na kena talei. Eda sa mai vakatulewataka, da mai tagi na mata ni Kalou, da mai veivutuni. Ia na kena sala e koto oqo, me vukei keda siga daidai, e rawa ni da tamata vuli sara vakavinaka ena koronivuli ni lotu, Eda vakakina vakamataivola. Eda popula na veika taucoko. Ia na leqa, eda sega ni vakatulewa rawa o keda meda rawa ni vesuki keda mai na so na rawa ni bula e vesuka na noda bula ka dredre vei keda meda yacova o keda na ka e gadreva na Kalou. Na bati ni sala, tutu ni sala, ya na veika taucoko ga da rawa ni bula kina. Baleta e toka ga, da takoso ga, da sotavi. Takoso vaka ga o sotavi keda. Draki ni bula cava ga da bula kina, da rawa ni bulataka ya, baleta e toka na tutu ni sala ga ya. Wayside Christian. Au vakabauta nikua ni na sega ni rawa vei keda meda tu o keda, meda rawa ni rawai na veika eso e tu ena sala da sa lako tu kina, noda ilakolako vata kei na Kalou. Rawa ni vakayagataki keda tu na Kalou, ia sega ni rawa ni cakava keda na vakatulewa ni takosovi keda na veitemaki, na veivakatovolei, era yaco kina vei keda meda bale ka da sega ni yacova keda na inaki e kacivi keda kina na Kalou. Kena ikarua, na qele veivatu. Au kaya tiko ni sa balavu na noda ilakolako, kemuni na veiwekani. Na qele veivatu e sega ni rawa ni penetrate-taka rawa na vosa ni Kalou. E sega ni rawa ni curu rawa na vosa ni Kalou. E sega ni rawa ni davo rawa na vosa ni Kalou vei keda, baleta ni sega ni rawa ni da vakamalumalumutaka na yaloda. Sa ka bibi vei keda nikua ni lako mai na vosa ni Kalou meda ciqoma, meda vakamalumalumutaki keda. Baleta na vosa ni Kalou kaya vaka na iVola Tabu, na nomuni vosa sa vaka na ituki sa vorovorolaka na vatu. Me na lako na vosa ni Kalou, me na vorolaka na veidraki ni bula cava ga e vesuki, e vakataotaki keda ka dredre kina vei keda meda rawata se yacova na ka e gadreva na Kalou. Na bula ni talaidredre, na bula ni yalo vatu, e dredre ni veisau. Lako mai na vosa ni Kalou, e dredre ni da veisau, baleta na cava? Eda vakatulewataka tu na ka eda vinakata meda vakayacora. Ia na vuna a lotu ga oti eda mai malumalumu tale. Baleta na cava? E sega tu ni rawa ni da vakamalumalumutaki keda. Sa ka bibi na Kalou vinakata me raici keda, dau raica na noda bula ena yasana eda rawa ni vakatulewataka kina o keda, meda sa ciqoma na vosa ni Kalou, meda vakamalumalumutaki keda. Kaya na iVola Tabu, dou vakamalumalumutaki kemudou vua na Kalou, ena qai laveti kemudou cake o koya ena gauna sa lokuci. Meda vakamalumalumutaka na yaloda ni da rogoca na vosa ni Kalou. Meda mai tagi, sega ni tagi ni da vakalomalomani keda, tagi ni sa da veivutuni, sa da lako tani mai na bula e sega ni vaka na loma ni Kalou. Meda lako tani mai na ka e gadreva na Kalou meda lako tani mai kina. Baleta e gadreva na vosa ni Kalou me na davo ena kena qele vinaka, me rawa ni basika na vua se vua cava eda vuataka ena mataka ni siga edaidai. E gadrevi wale ga me teivaki na sore ni kau, na vosa ni Kalou me lutu ki yaloda, me rawa kina na vosa ni Kalou me na kadre, me rawa ni na tubu ka vua, me vuataka na vua e vaka na loma ni Kalou. Dredre na vosa ni Kalou me na lutu, se dredre na vosa ni Kalou me na dabe, baleta na cava? E sega ni rawa ni da vakamalumalumutaka na yaloda. So stubborn, disobedient, hard to change, dredre na veisau. Kena ikatolu, na veiwa vakavotona, thorny ground. Oqo e dua na bula vakadomobula, kemuni na veiwekani, mataka ni siga edaidai. Sa rawa ni o kaya tiko, da kaya tiko, sa noqu Turaga ka noqu iVakabula o Jisu. Ia mai na noqu yasana o yau, au sa rui ocava vakalevu na ka ni vuravura oqo. Au sa rui ocava vakalevu na veika eso. Au sega ni moce vinaka. Au dabe toka i ke, noqu vakasama sa lako tale tu na veika au saga me na vakayacora siga mataka se oti oqo. E lomaocaoca ka sega ni vakacegu vakadua. Ena nanuma o koya na veika ni vuravura oqo. Vakacava mada ni voqa tiko vei keda na vosa ni Kalou koya e tamudu? Na vosa ni Kalou e tamudu, na vosa ni Kalou e kaya vaqo. Ka taucoko ena biu tu mai. Ka eda nanuma, na ka eda nanuma o keda meda raici na vuravura oqo, ena ka ni vuravura ga oqo. Ni da lako, kaya na iVola Tabu, ni da sucu luvawale, eda lesu luvawale ki kea. Na sega ni dua na ka, o sega mada ni kauta e dua ga na sede, na sega ni rawa. Eda na lesu luvawale ki kea. Ia na vosa ni Kalou sa mai vakadeitaki keda siga edaidai. Ka levu na gauna ni voqa na vosa ni Kalou, rogo vinaka talei, ni da lesu ga da sa mai veicudruvi tale toka. Eda lomaocataka na veika eso tu na sini mata, na veika eda tuva, na veika eso eda nanuma meda rawata ena loma ni vuravura oqo. Thorny ground Christian. Worry so much about this life. Eda rui leqataka tiko vakalevu na bula ni vuravura oqo. Dau levu na gauna sa sega na ka da sa da leqa sara ga. E sega na ilavo, sa da leqa sara ga. Na Kalou eda vakabauta, na Kalou eda qarava, o koya na Kalou na yacana o Jiova Jaire. Na Kalou dau veivakarautaki. Levu na gauna da yaco na ka taucoko vaqo, eda qai dau veiciciyaki na noda vakasama. Rogoca vinaka sara oqo, na vakabula ni tamata e vakabauta, o koya e sega ni dau veiraiyaki. Praise the Lord. Na tamata e vakabauta na Kalou, ni yaco na veigauna dredre, o koya e rai cake ga, raica na Kalou. O vuravura ena saga me rai vaqo, o lako vei nomu itokani, tukuni leqa oqo, o lako vei nomu friend, isa, e sega tu na sau ni bill, na sau ni rent, na ka taucoko vaya. Na tamata e vakabauta na Kalou e sega ni dau yavalati. Ni yaco na veigauna dredre, o koya e rai ga, masuta na Kalou me na vakarautaka na veika kece sara me baleti keda. Au nuitaka na mataka edaidai ni na vukei keda na vakasama oqo ena tikina wasei tu vei keda, na veiwa vakavotona. Na cava sara mada e vakarogoca tu na nomu vakabauta ka dredre kina ni vua na ilawalawa vata kei na Kalou? E so na ka eda sa rui yacova, eda tuva, so na ka eda vakananuma, so na ka eda vakasamataka, e so na ka eda leqataka tu ka vakavuna me sega ni vua na noda bula vakayalo. Au kaya tiko ni sa ra takoso tu i ke e levu na dauteitei, dau kakaburaki. Era sa kaburaka na vosa ni Kalou, na kena vinaka, kena rogorogo vinaka. O marautaka, o tea na kena itei. Ni yaco na veika taucoko, na veigauna dredre, o baci lesu tale iko na nomu rumu ya, o baci lai culu tale toka, ka kasa tale toka, matai ni cava? O cava tu na vakasama na ka ni vuravura oqo? Au saga noqu qele, au saga na vale qo, au saga na ka taucoko qo. Me yaco na gauna mai tawayaga na veika taucoko, matai ni cava? O a sega tu ni nanuma o iko na ka dina dodonu me matai ni ka na noda bula, me liu na Kalou na veika kece ga. Sa rawa ni vakatusa, qo dua na ka bibi kemuni na wekaqu ena siga daidai. E rawa ni duatani tu na ka eda vakatusa, e dua na ka ni na bula eda bula kina. Au vakatusa na Kalou, e dua na yasana o iko, cumu ga ratou dua na yasana. Vakacava na bula ni vakabauta na Kalou? Vakacava na bula eda vakatusa tu na Kalou eda qarava? Me sa dei na noda vakatusa na Kalou, me dina tale tale na ka eda cakava tiko. Me ra lako vata o rau oqo, me ra kua ni duidui. Baleta e duidui na ka eda dau vakatusa, ka duidui na ka eda dau vakayacora. Au dau kaya tiko na tamata e vakabauta na Kalou, o koya e sega ni dau veiraiyaki, ni sega na ka, e sega ni veiraiyaki. E sega me cici vei kaya me lai tukuna na leqa, o koya e tagi, e lako na nona loqu, qai masu, qai masuti na Kalou me vakarautaka na ka baleti koya. Vakabauta nikua ni na vukei keda na siga daidai, da lako tani mai. Matai, ena bati ni sala, lakolako vata na Kalou. Kua ni toka na bati ni sala, baleta na bati ni sala tu na veitemaki, na veivakatovolei. Lako tani mai. Tu kina na veika tale eso me dreti keda tani, ka vakavuna kina vei keda meda sega ni tu dei. Eda na bale totolo sara, baleta na cava? Eda tu ga na bati ni sala. Lako mai dua, coqa iko, bale. Lako mai dua, tana tabana qo, o baci mavoa tu. Tauca mai dua na vosa, baci mavoa. Ya na bula vakatutu ni sala ya. Kena ikarua, na veivatu sa dredre sara ga ni curu na vosa ni Kalou. Dredre na veisau. Kaya na iVola Tabu, o ira sa sega na veivukiyaki, o ira sa sega na veisau, sa sega ni rerevaka na Kalou. Tamata e rerevaka na Kalou, dodonu me basika na bula veisau. Ke bale ni lako na vosa ni Kalou, dodonu me ciqoma, kauta mai na veisau vei keda. Ei, sa veisau sara ga o Noseini, vinaka vakalevu Noseini. Dau veimasulaki. Emeni, sa veisau sara ga o Nai. Haleluya. Veisau Aunty Ma. Me vaya na bula ni tamata era vakatusa tu na nodra bula era kilai keda. Sega ni lako mai, o kaya sa duadua tu ga. Sa 10 mai na yabaki ni lotu, e duadua tu ga. Sega ni veisau, baleta na cava? E sega ni rawa ni curu na vosa ni Kalou. E sega ni rawa ni davo na vosa ni Kalou, baleta e levu na ka e tu i yaloda ka dredre kina me na davo na vosa ni Kalou. Na nanuma tiko na gauna mai sucu kina na Gone Turaga o Jisu. Kaya na iVola Tabu, there was no room, sa sega na rumu. Sa occupy na veivanua kece ga, sa sega na vanua me na sucu kina na Mesaia. Au vakabauta nikua ni da vakarautaka e dua na vanua me rawa ni malutu na vosa ni Kalou mai davo, me rawa ni kadre ka vua, basika na veisau ena noda bula. Ka sega ni lako mai vaqo, sa osooso vakadua. No way. Sa sega ni qai dua tale na rumu. Sa sega ni qai dua tale na vanua me davo kina na vosa ni Kalou, baleta sa osooso vakalevu. Sa rauta mada na bula osooso. Sa rauta na osooso ni yaloda. Sa rauta na osooso ni veika eda vakananuma. Vagalalataka mada so na tikina me na davo kina na vosa ni Kalou. Sa rawa ni vakatusa wale tu na vosa ni Kalou. Ia yaloda sa dredre me na davo kina, baleta sa rui osooso vakalevu. Qele veivatu, e sega ni rawa ni dei rawa na vosa ni Kalou. Baleta na cava? E tiko na ka e vesuka tu na noda bula. Da saga me da bula ena bula e dau vakatavulici. Da saga me da na bula, eda bula e rawa ni yalomalumalumu. Da rawa ni ciqoma na veisau dau yaco. Da rawa ni ciqoma na veika e so na gadreva na Kalou. Me na mai basika na kalougata ki na nomu bula, basika na veisau. Kevaka o na vakatulewa o keda me da siro sobu, biuta tani na veika e so e lokata tu na bula ena yaloda, dredre kina vei keda me da rogoca na vosa ni Kalou. Da vakamalumalumutaki keda. Kena ikatolu, ia na veiwa vakavotona. Dua na bula vakadomobula, ni da bula tu na bula e lomaocaoca. Bula vakarerevaki. O lotu tiko qai o cava tu na ka ni vuravura, o cava tu, o sega ni moce rawa, o sega ni kana vakavinaka. Baleta na cava? E tu na ka o nanuma tu me vakayacora qai sega ni rawa, o saga qo, o saga qo, o sega ni moce vakavinaka baleta na nomu lomaocaoca tu na ka ni vuravura oqo. Au via vakadeitaki keda ena mataka edaidai, da lako tani mai. Sa voleka ni rogo na domo ni davui. Sa voleka ni rogo na domo ni kaila. Sa voleka ni rogo na domo ni agilosi. Vakacava o keda ena siga edaidai? Eda vinakata li me da bula tu na bula ya, da vesuki tu ga na veika eso ni vuravura oqo, ka dredre kina na vosa ni Kalou me na lutu rawa kina yaloda, me kauta mai na veisau ena noda bula? Ni sa lutu rawa na vosa ni Kalou, sa na veisau na nomu vakatutusa, sa na veisau na kemu irairai, sa na veisau na ka o cakava. O sa sega ni qai vakalutua na cell, sa sega ni qai dau vakalutua na lako na zone, o sa na tiko na veigauna kece ga, baleta na cava? Sa sega ni dua na ka me qai vakataotaki iko, ka dredre kina vei iko mo lakova iko mo ciciva na vanua e vakanuinui kina na vosa ni Kalou. Na veiwa vakavotona, au nuitaka nikua ni da lako tani mai na bula ya ena mataka ni siga edaidai. Sa levu na ka sa tu nikua, sa vakatakilai koya mai vuravura nikua. Sa biuta mai o koya na kena irairai, na kena ikanakana, na kena igunugunu, na kena malemaleka me rawa kina vei keda, meda lako tani mai o keda ena vanua sa kauti keda kina na Kalou. E dina beka na gaunisala o lako tiko kina mataka daidai. E se bera ni tu vakavinaka tu na gaunisala, ia sala tiko vakalou. Vanua beka o muri tu kina, o vakila tu beka, e se beka tu ni sala vinaka i matamu, ia nanuma tiko, e so na sala dau muri na Kalou, dau mawi mai vei keda, ia sala tiko vakalou. E sala vinaka tiko ya, ia mawi tu mai vei keda, e sega tu meda ciqoma rawa, nanuma tiko, e so na sala dau kauti keda na Kalou, dau vaya. Me vakatovolei keda na noda vakabauta, me da tudei. Veika taucoko dau yaco, e saga tu na Kalou me kauti keda vakamalua, meda cava o keda ena vanua e gadreva na Kalou meda na cava kina. Veiwa vakavotona. Basika na bula e sega ni vua. Eda ocava tu na veika kece ga. Eda sega vakadua ni galala. Na bula e vesuki, eda sega vakadua ni galala. Meda vesuki tu. O keda kaya na iVola Tabu, Joni 8:32, ia dou na kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Tikina 36, kaya na iVola Tabu, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki vakaidina. O keda sa tamata sereki, eda sa vaka, au sa sereki, dau lagaki keda na kena sere. Au sa sereki mai na veika kece ga. Ia o bula tiko ena bula e vesuki. Baleta e levu na ka o vakananuma, levu na ka o vakasamataka tu ka dredre iko mo sereki iko tani mai na ivesu ya. Ia da sa na mai laga tu na kena sere, au sa sereki, au sa sereki tu. Iko o bula tu ena bula lomaocaoca, sega tu ni sereki rawa. Nuitaka nikua da lako tani mai. Kua ni vakaoca na noda vakasama, na veika e nanuma o keda me vakaroguta na vosa ni Kalou sa mai tei vakarau vei keda. Da lako tani mai. Au mai veisureti na siga daidai. Da lako tani mai na bula ya. Baleta o keda sa da vakatu, sa da sereki. Sa sereki keda o Jisu, sa mai mate tu ena kauveilatai o koya. Kaya na iVola Tabu, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou qai sereki vakaidina, we are totally free. Ia na cava na vuna au sa leqataka tu na veika eso, au sa sega tu ni vua? Noda ilakolako vata na Kalou e gadreva meda na vua. Na kau, na so ni kau e lutu ki na wai vakavotona, era tubu cava mai, era tubu lila, tubu gogo. Ni noda bula vata na Kalou, sega ni gadreva na Kalou meda tubu lila, tubu gogo, gadreva na Kalou meda tubu munamunaka vinaka. Me rawa ni da vua, vuataka na vua e vinakata na Kalou meda na vuataka. Ia leqa ni da tamata ga, dau tu na vakatusa, dau cala so gauna, veisautaka na vakatulewa. Veisautaka na vakatutusa. Kakua ni tukuna yarayara tu nomu leqa. Dau lako ga dau tukuna, qo, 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 baleta qo na mavoa na ka o lako curuma iko, o sa lai vinakata me dewa vei dua na mavoa tiko vei iko. Kua! Veisau ya, tukuna vua na Kalou na nomu leqa. Tukuna vua na Kalou na ka o lako curuma. Tukuna vua na Kalou na ka o sotava tiko. Me kua ni lai dewa tale na mate ya vei dua tale, mo drau sa qai lai lewe rua tale. Drau lai partner vata na same leqa. Sa rauta na same leqa, dua mada ga rauta. Aleluya. Emeni. Praise the Lord. Na vakavuna wale ga na bula e sega ni vuavuai. Eda ocava tu na veika kece ga. Eda sega vakadua ni galala. Eda sa qai osooso tu vakalevu. Osooso tu na noda bula. Qai lako vaqo. Ei, o talatala Saki sa osooso sara ga. Mai vakabula se mata ni vakabula, lako sa lako sara. Osooso ni cava? Aleluya. Emeni. E? E levu tu tu na vei, io, ka qo sa serious, osooso. Osooso ni cava, sega tu na osooso, cola tu. Emeni, e? Osooso ga, o via bula iko na bula e sega ni vinakata mo galala. Na nomu vakatusa vakavuna mo osooso tiko. Au sureti keda, lako tani mai na bula osooso. Emeni. Lako tani mai na bula ni lomaocaoca. Lako tani mai. Baleta o keda sa tamata galala, sa sereki keda na Kalou, sa da galala mai na veika kece ga. O iko ga vakatulewataka mo osooso tiko. Osooso ni cava, o sega ni cola tu dua na itavi. Praise the Lord. Dau kaya o ratou e Bua, sa qai dua ka mosi. Emeni. Emeni. Emeni na ula. Praise the Lord, e? O keda ga da vakavuna tu o keda na dredre ni sega ni vua, baleta na cava, baleta na ka ga o vakatusa. Na ka ga o vinakata mo cakava. Na ka ga o ciqoma tiko na veisiga. Me mai lutu ena noda bula, me vakavuna vei iko mo tubu gogo ka sega ni rawa vei keda meda vua. E gadreva na Kalou meda na vua. Noda ilakolako vata na Kalou, na vua e gadrevi ya, na vua e kilikili vaka na loma ni Kalou. Vuataka na vua ni Yalo Tabu, na loloma. E? Na vosota vakade, levu vei keda sa sega ni dau vosota vakade eso na ka. Dau toka ga vakalevu, vosota tale, oti ga sa kariva mai eso na ka. Kua, kua ya. Gadreva na Kalou nikua meda lako tani mai na bula e vakaruguti. Na bula e sega ni rawa ni vei keda meda na mata cake me saumi na noda masu. Baleta na cava? Sa rui ocava vakalevu na veika eso e tu vuravura ka dredre kina vei keda meda galala. Dau galala ga o ira na gone yalewa, cauravou se bera ni vakawati. Sega, ra osooso tale tu ga o ira qori. Aleluya. Aleluya. Io, dou tu ga. Galala o ira qori, cauravou se bera ni vakawati. Sega, na osooso levu cakava tu o ira. A oso tu na nodra vakasama. E so ra dredre tu ga baleta ra kila tiko. Emeni. O keda eda tamata qarava na Kalou, dodonu vei keda meda galala tiko. Praise the Lord. Daru weka na yalewa, galala mada, lako tani mai so na veika, vesuka tu noda vakasama. Praise the Lord. Na gauna ni Kalou ni qai yaco ga vei keda. A? Gauna ni Kalou ni qai yaco ga. Kua ni via takosova, moce lutu mada, kua ni yadra. Levu na gauna sa dau tu na gauna ni me sa dau. Aleluya, sa gauna ni moce o sa via yadra tu. O lako i vei, waraka tu na gauna ni Kalou. Kua ni vakaosoisoi iko eso na ka, lutu mada na moce, moce lutu tu. Aleluya. A vakasamataka tiko na gauna ni Every Home. Da kila tiko na qase levu. Dau biu tu mai gauna ya, na commitment dau lako tu vei ira cauravou kei na goneyalewa. Praise the Lord. Qo sa mai valeqai keda na gauna qo na talevoni, sa press i ke, a toka i sana ya. Veiqiri tale toka, veitesitaka. Gauna ya sega, sa dau tu ko na mataqali, solia 20 na sede, qai lako tu na kona ya, qai lai vaqo tiko. Vaqo tiko. Emeni. Gauna qo sa rawarawa na veika taucoko. Ia na gauna ya, qai dau biu tu vei keimami na commitment, cauravou kei na goneyalewa. Sa gauna ya cauravou, 5 na yabaki, sega na veivosaki, kila Aunty Ma. Kila vua ko vesi toka qo. 5 na yabaki, sega ni dua na veitalanoa. Kena ibalebale, o galala tu, nomu osooso o iko, nomu saga iko mo vinaka tu, mo veiwekani vata kei na Kalou. E sega ni tu na vakasama eso na ka o nanuma tu ka sa mai yaco nikua. Au sega ni kaya meu raici kemuni ki dua na yasana, cauravou kei na goneyalewa. E dua na ka bibi vei iko mo cakava, o kila. Bibi nomu commit iko vua na Kalou, me tu na veiyalayalati vata kei na Kalou. Turaga, noqu veiyalayalati qo, me yacova qo, au na qai cakava qo. Qai leqa li sa gauna ni moce sa da via yadra tiko. Sa tu na gauna sa moce lutu, sa via yadra vakatotolo, sa bera na gauna ni yadra, sa gauna ni moce. Sa qai 9 na kaloko ni yakavi, veimama ni 9, 10. Sa via mataka lailai tu na so na gauna. Emeni. So na ka ya e vakaroguti keda, dredre kina vei keda. Meda vua na veika e gadreva na Kalou, baleta na cava? E ocavi keda tu na bula vaka wa veivakavotona. E dredre kina me vua na vosa ni Kalou. E dredre kina meda galala, eda vesuka tu ga. Nuitaka nikua, tavi koya mada yasamu, galala tiko, kua ni osooso. Tavi koya mada yasamu, galala tiko, kua ni osooso. E levu na ka, na cava so e vakagalala, vakaosoosotaki keda tu. Kevaka e dua na ka me vakaosoosoi keda nikua, mo cava ka leqataka tiko nomu veiwekani vata kei na Kalou. Leqataka tiko me noda leqa duadua oqo. Me kua ni noda leqa na family day. Nuitaka ni cavacava ni vula mai qo, eda sega ni na lako cuvacuva tu, meda druka tu. Qaqa tiko vua na Kalou. Meda vakabauta na Kalou. E? Kua ni veitalanoataka vua na sega ni rawa tiko. Veitalanoataka i cake, tukuna vua. Praise the Lord. Me kua ni qai ocavi keda vaqo, sa mai vakarogo tiko ko na drau ni kau ya. Sa dredre kina mataka cake vaqo, qai via masu, sa sega ni qai rawa ni rawa na masu. E nuitaka nikua ni rawa ni na vukei keda na Kalou na siga edaidai. Da lako tani mai na bula, e ocava tu na veika eso ena loma ni vuravura oqo. Ke dua na ka meda ocava tiko, meda ocava tiko na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ocava tiko na nona lesu mai na Turaga me noda bisinisi ya. Qai leqa li na tamata ga, e? Levu na ka da nanuma tu. Oti vaqo sa mani vakasama, da mai masu vinaka, o tagi tu eke, oti ga o lesu eke, dua tale kena mataqali. Lasulasu. Veivutuni. Lako mai vua na Kalou. Aleluya. Au kila ni dina ya. A? Eda mai tagi toka vua na Kalou, lasulasu, lesu ke lai veivutuni. Sa na ka eda cakava tiko e valeqai keda, baleta na vakatusa, da vakatusa. Qori na bula vakaveiwa vakavotona. Da qaravi Kalou tu ena masu, na tagi taucoko mai praise tu. O lesu vaqo, pu, a sega tu na ka talo, a lako mai na bili, sega tu saumi. Sa mai musu matanilivaliva. Au nuitaka nikua, o na dredre tiko, me na vukei keda na Kalou na siga edaidai. Da lako tani mai, na va na tikina, tolu na tikina ni qele ya. Dua, na veiwa, na gaunisala, ena tutu ni sala. Na bula vakatutu ni sala, dua na bula vakarerevaki. Baleta na veibula ga o na rawa ni bula kina. O lotu tiko, o lesu ga, cakava na veivalenibula ni bula, ya na bula vakatutu ni sala. Baleta tutu ni sala ka ga takoso. Lako mai tu na iwase ko tiko vaqo, oti lako mai tu na iwase ko tiko vaqo. Lako mai tu na iwase, baleta takoso tale vaqo, tu na iwase tamata vaqo. O na meke tiko, o na meke tiko. Lako tani mai. Kena karua, na qele veivatu, sa dredre sara ga na vosa ni Kalou me na veisotia keda. E dua na ka vakadomobula oqo, na noda sega ni rawa ni cakava ko na noda vakatulewa, na vosa ni vei keda na Kalou. E dredre me lutu na vosa ni Kalou. E dredre me curu na vosa ni Kalou, baleta na cava? Sa rui ocavi iko so na ka sa oso tu na bula. Occupy, sa sega na rumu e lala. Lako na gone turaga o Meri siga ya, vaqara rumu, ke a dua wale ga kila na siga ya. Ni Mesaia vakarau curu, vakarau sucu, ke a soli nona rumu siga ya. Qai leqa, qai lako vaqo sa kaya na vakota ni vale. Isa, drau vosota. Sa oso vakadua, is all occupy, no room left. Ke a dua wale ga kila, ni a dreketi lako mai na siga na Mesaia, ke a soli nona rumu, me lai davo kina o rau. Qai leqa sa qai soli vua na vanua beci. Kua ni dau solia na vanua beci me nomu vua na Kalou. Solia na ka vinaka duadua vua. Solia na nomu gauna vinaka. Da vakamakututaka na veika e gadreva na Kalou meda cakava vua. Mataka nikua ni da sa galala, praise the Lord. Da lako tani mai na bula osooso. Sa oso sara ga qo, e sega ni oso, io. Cakacaka, sa sega ni lako mai na cell. Lasu tiko qori. Schedule taka na nomu gauna, me matai ni priority na Kalou na noda bula, praise the Lord. Me liu tu o koya na noda bula veika taucoko sara. Qai muri na veika taucoko, me taqori na cakacaka e soli wale ga vei iko. Cakacaka ga ni vuravura oqo. Ke sega ni cakacaka, sega ni da leqa. Nanuma na ka au yalataka vua na Kalou, Turaga, o kemuni o ni liu. Kemuni na Kalou ni noqu vuvale, Kalou ni noqu cakacaka. Da masulaka ya. Ia ni sa yaco mai na gauna na Kalou vei keda, e muri tale tu o koya, e liu tu na nomu cakacaka, e liu tu na veika eso eda nanuma. Bula veivakavotona, dredre kina vei keda meda na vua, dredre vei keda meda na galala, eda sa na osooso, eda na leqataka tu ga, eda waritaka tu na veika eso me baleta na vuravura oqo. Na taro me taroga nikua, eda sa tiko i vei? O dabe toka i vei na siga daidai? Vakacava tu mada na balavu ni gauna sa da lako mai kina, na vinaka ni vosa sa da rogoca tiko? Vakacava na siga levu daidai? Eda toka i vei na mataka nikua? Mai vakauqeti keda na Kalou na mataka daidai. Kena ikava, ena mataka nikua, na good ground, na qele vinaka. Na ikava ni qele. Good ground Christian. Era rogoca na vosa ni Kalou, era qai vakatulewataka me ra cavuikalawa ka muria na Kalou. Era rogoca na vosa ni Kalou, era qai ciqoma, era qai tugana. Era rogoca na vosa ni Kalou, era qai vakatulewataka me ra veisau. Era ciqoma na vosa ni Kalou, era qai vakatulewataka me ra veivutuni. Kaya na iVola Tabu, a sa yaco kina me vua, ka vuataka na vua e kilikili vaka na Kalou, vua e 30, vua e 60, ka vua e 100 eso. Vakacava tiko na bula ni qaravi Kalou, sa vua tiko se na vua cava eda vuataka tiko na siga daidai? Nanuma tiko na tarotaro nikua, eda sa tiko e vei nikua? E rawa ni keda iyaloyalo tiko na mataka ni siga daidai na tutu ni sala. Rawa ni keda iyaloyalo nikua na qele veivatu. Rawa ni keda iyaloyalo nikua na vanua veiwa vakavotona. E rawata ni kemu iyaloyalo nikua na qele vinaka. Vei iratou na va na qele oqo, e vei na qele dusi tu na bula siga daidai? Sa balavu na ilakolako sa da lako tu mai kina. E sega na veisau, e sega na vua, koya tu ga mai na bula. Kaya, sa balavu na vua, koya tu ga na bula, sega na veisau. Baleta e so na ka e gadrevi me na biu tani, me da cavuikalawa keda ina vanua e gadreva na Kalou me da na tiko kina. Kau tani mai na veika eso e vakataotao keda. Tutu ni sala na bula veilaroi. Tutu ni sala na bula veilaroi, na bula cava ga o rawa ni bula kina, baleta tu na tutu ni sala. Lako mai so na lala ya era viriviri vale, o baci viriviri vale tu. Lako mai so na yaca, baci unu burutu keda, baci unu burutu. Na bula vakatutu ni sala ya. Dodonu vei keda me da lako tani. Kena ikarua, na qele veivatu sa dredre sara ga me da veisau. Dina ni da vunauca na vosa ni Kalou, o yau mada ga, au vunauca na vosa ni Kalou, e sega ni rawa vei au meu veisau, baleta na cava? Na yaloqu kaukauwa. So stubborn that I cannot change. Sega ni rawa ni cura na vosa ni Kalou, baleta na cava? Baleta na noqu vakatulewataka na yaloqu kaukauwa. Nuitaka nikua ni na veivuke vei keda na Kalou. Na vukea na bula na Kalou, ena siga au kaya tiko, au mai teitei tu na siga daidai. Ka vaqara tiko eso na mataqali qele, me rawa na teivaki me lutu na vosa ni Kalou, me na tubu, me na vua, me kauta mai na veisau. Na qele vinaka, kaya na iVola Tabu, e rogoca na vosa ni Kalou, qai cakava kina na vakatulewa me veisau. Good ground. O koya e marautaka na vosa ni Kalou. E rogoca, e ciqoma. E rogoca, e vakatulewa me veivutuni. E rogoca, e cakava kina na digidigi me muria ka vakabauta na Kalou. Maciu wase 7. Tamata vuku e rogoca na vosa ni Kalou. Talairawarawa kina, tara na vale e dela ni vatu, sega ni yavalati. Yaco na veivakatovolei, e tudei, baleta na cava? E rogoca na vosa ni Kalou ka cakava. Eda vakatokai meda tamata vuku. Ia na tamata lialia e rogoca na vosa ni Kalou, qai wele tu ga. Sega ni cakava kina e dua na vakatulewa. Yaco mai na gauna ni veivakatovolei, yaco mai na gauna ni veituliraki. Kaya na iVola Tabu, a sa coqa na vale ya, na draki ca, na draki leca kece ga, a sa karusa, a sa levu sara na kena rusa, baleta na cava? Baleta ni sega ni yavutaki na nona bula ena vosa ni Kalou. E rogoca na vosa ni Kalou ka sega ni cakacakataki koya kina. Ena mataka daidai me veivuke vei keda na Kalou ni bera tiko ni da na mai cava na siga daidai. Mai vakauqeti keda tale tu ga na siga nikua, a rawa ni o dredre tiko, a rawa ni o kaila tiko na siga, o sau tiko na siga daidai. Na taro me taroga nikua, e vei vei iratou na va na qele oqo e dusi tu na noda bula na siga daidai? Rawa ni da toka i ke nikua, rawa ni da dabe sara toka ena tutu ni sala na siga daidai. O lako tu mai ke o sa mai lotu na veigauna, o sega ni tudei, o duri o bale, o duri o malumalumu, o lako mai lotu o lesu tale. Vaya tu na bula tutu ni sala. Kena ikarua, na qele veivatu e sega ni rawa ni veisau. Ka dede ni lakolako tu mai, e duadua tu mai na bula. Era lako mai, era muri mai, era lako sara, vagataki ira na Kalou. E au dabe toka i ke, Baleta na bula o a bula kina, dredre kina vei au meu veisau, baleta na vosa ni Kalou e sega ni rawa ni veisautaki au. Kena ikatolu, na veiwa vakavotona. Sa na vakarogoci keda vakalevu na veika eso eda cava ka dredre kina me na vua vei keda na vosa ni Kalou. E dredre me basika na vua vinaka vei keda, baleta na cava? E levu na ka au nanuma, au vakasamataka, ka dredre kina vei au meu veisau. Au complain yarayara tu ga, au wasea vakaverevere tu ga na noqu leqa, baleta na cava? Na veika au cava ka dredre kina vei au meu vua, ka dredre kina vei au meu galala. Au osooso, au leqataka tu na veika eso. Kena ikava, na qele vinaka e rogoca na vosa ni Kalou, qai vakatulewataka me veivutuni. Vica vei keda na siga edaidai, koya tu ya na noda bula, koya tu ya na ka eda lako curuma, o koya tu ya na ka eda mai bula kina, vuna dabe tu ena siga edaidai. Na taro me taroga nikua, eda dabe toka i vei ena siga edaidai? Na tamata vuku e rogoca na vosa ni Kalou, kaya na iVola Tabu, e marautaka, e ciqoma, qai cavuikalawa na vakabauta, kauta mai na tatamusuki, kauta mai na bula e vuavuai, 30, 60, ka vua e 100 eso. Na dina ni noda qaravi Kalou ena veisiga ena vakatakilakilataki mai na vua eda na vuataka. Na dina ni ka eda sa mai vakabauta kina na Kalou ena vakatakilakilataki mai na vua eda na vuataka, noda ilawalawa vata na Kalou. Kevaka eda tamata talairawarawa, ciqoma na vosa ni Kalou ka cakacakataki keda kina, ena basika mai na vua. Tamata era admire-taka na noda bula, e tukuna e duatani sara ga na marama ya, duatani na turaga ya, baleta na cava? O koya e rogoca na vosa ni Kalou, qai talairawarawa kina. Mai dabe ni siga edaidai ni bera tiko ni mai cava na lesoni oqo. Veitarogi keda tale vakadua ka bolei keda na siga edaidai. E va tiko na wasewase ni tamata vakabauta au mai vunau kina na siga edaidai, se va na gali qele ni yalo e tiko na siga edaidai, o koya, o koya tu oqo, ma kena wasewase, na kena imatai, na tutu ni sala, kena ikarua, na qele veivatu, kena ikatolu, na veiwa vakavotona, kena ikava, sa i koya na qele vinaka. Na qele vinaka, eda raica ga, eda sa kila. Na qele vinaka, e teivaki ga na ka kece sara e teivaki kina, vakaleleka ga sa tubu, sa tubu, sa kadre, sa basika na vua. Ia e levu na qele e teivaki, e dredre toka. Ciqomi ga vakalailai, totola vakalailai, oti, baci yali tale yani. Au sa nuitaka na siga edaidai, ni na vukei keda na Kalou na vakasama oqo. E noda na vakatulewa, noda digidigi ena siga edaidai. Ka sega ni vinakata me takosovi keda na Kalou ena siga nikua, qai vakawaletaka, vakacalakataka. Na dina ni vosa ni Kalou eda sa mai rogoca, kei na ka eda vakabauta, na ka eda vakatulewataka. Na taro me tarogi keda ena siga edaidai, eda dabe toka i vei ena siga edaidai? Vakacava tiko na vakarau ni nomu ciqociqomi? Vakacava tiko na bula ni nomu rokova na vosa ni Kalou ena siga edaidai? Sa yabaki vica mai na noda lawalawa vata na Kalou. O vakila na nomu bula sa veisau, o vakila na nomu bula sa tubu, se duadua tu ga? Kevaka e duadua tu ga na bula, kena ibalebale e veidusia tu e vica na wasewase ni qele ni yaloda ena siga edaidai. Ia na gadreva na Kalou meda lako tani mai ina tolu wasewase ya, meda ladeva na ikava ni qele, na qele vinaka. Rogoca na vosa ni Kalou, vakabauta, cakacakataka, kauta mai na bula veisau, kauta mai na bula vuavuai, kauta mai na bula e reki, marautaka na Kalou. Sureti tou na matasere na siga edaidai. Vakarau tu meda na masu vata na siga nikua. Ratou lako tu mai na matasere. Au vinakata meu bolei keda tu na siga edaidai ena vuku ni va na wasewase ni qele eda rogoca na siga edaidai. Na taro me tarogi keda na siga nikua, vakacava? I vei vei iratou oqo dusia tu na noda bula na siga edaidai? Sureti keda meda tu cake vei na siga nikua. Tu cake mada ga. Duri mada ga, da sokalou mada ga vua na Kalou. Sureti iratou na matasere, laga tu vei keda e dua na sere na siga edaidai. Vanua duiduri kina, sokalou tu mada ga vua. Dikeva tu na noda bula na siga edaidai, dikeva na yaloda. Tarogi iko na siga edaidai. I vei vei iratou na wasewase ni qele oqo e dusia tu na noda bula na siga, o sa vakila beka na balavu ni gauna da lako tiko mai kina. O vakila na bula e sega beka ni taucoko, sega beka ni vuavuai vavinaka. O vakila beka e sega ni taucoko sara mai lakolako, e dusia tu e vica na qele na siga edaidai. Kau vakabauta ni kua ni da lako tani mai ena bula vakatutu ni sala, ena bula ni qele veivatu, se na veiwa vakavotona. E gadreva na Kalou me vua. E gadreva na Kalou meda vakacegu, meda galala. O vuravura ena saga tu ga vei keda meda oca tu ga na veigauna. E saga tu o vuravura mo na kua ni galala, ena vesuki tu na veika eso eda vakananuma, veika eso eda saga qai sega ni rawa. E vesuki keda ka dredre vei keda meda galala. Ia na Kalou sa veivakauqeti ena siga edaidai. Digitaka na qele vinaka. Lutu na vosa ni Kalou, cakava na vakatulewa ena siga edaidai. Bobo tiko, sureti iratou na matasere. Da sokalou tu mada ga vua na Kalou ena siga edaidai. Vakatara mada ga na vosa ni Kalou sa rogoca. Me voqa tiko vei iko, cava sa lutu i yalomu, cava o sa cakava tiko ena siga edaidai. Sokalou. Lako tu ga na ivakatagi ena siga edaidai. Eda kilai keda tu ga na siga nikua ni bera eda na masu ena siga edaidai. Kila ni tiko e vica, se o iko na siga edaidai, o kila na siga edaidai na nomu bula. E va tiko na wasewase ni bula ni tamata qarava na Kalou na siga edaidai, au wasea tu nikua. Matai, na bula ena tutu ni sala, noda bula sa koya tu ena veisiga. O lako mo sasagataka tiko na nomu bula mo tubu, mo vinaka ena mata ni Kalou. O tarabe, o bale, o temaki, o rawai. Matai ni wasewase ni qele ya. Kena ikarua, na vosa ni Kalou sa dredre me lutu rawa vei keda, baleta levu na ka e tu e vesuka na noda bula ka dredre vei keda meda galala. Kena ikatolu, eda ocava na ka ni vuravura. So na ka eda saga ka sa dredre vei keda meda masu vakavinaka. Dina lako tu mai, o lako tu mai na siga edaidai, baleta ga na dodonu mo tiko i ke na siga nikua, i nomu bula o vakila o vesuki. E gadreva na Kalou mo na lako tani mo galala na siga edaidai. Ke o koya na noda bula na siga nikua. Tolu na wasewase ni qele ni bula ni tamata vakayalo qarava na Kalou na siga nikua, o koya na nomu bula, e laga tale na sere oqo na siga edaidai. Eda veisureti tu ga vei keda na icabocabo ni soro tu oqo. Da lako mai da kilai keda na siga edaidai. O iko oqo kilai iko. Au sega ni kacivi iko mo lako mai ke. O kilai keda ga ni sa vosa vei na Kalou, cakava na vakatulewa, baleta na Kalou vinakata me rogoca, me raica o keda, o koya na cava eda vakatulewa o keda ena gauna e vo ga kina na vosa ni Kalou. Laga na sere oqo, laga tale. Vakatulewataka na siga edaidai. Cabocabo ni soro. Da lako mai vua na Kalou na siga edaidai. Da mai cabori keda tale. Vakatulewataka na siga edaidai mo lako mai vua na Kalou. O iko ga o kila na vanua sa tu kina, na vanua o lako, na ka o lako curuma tu na siga edaidai. Mai vakatakilakilataki vua na Kalou na siga edaidai. Aleluya. Sokalou vua na Kalou. Aleluya. Mai, au sureti keda na siga edaidai, na lako mai vua na Kalou. O iko ga o kilai iko na siga edaidai. Aleluya. Sokalou tiko. Cakava noda digidigi, noda vakatulewa na siga edaidai. Aleluya. Jisu. Aleluya. Aleluya. Mai, na lako mai vua na Kalou. Aleluya. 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 Mai ra veiwekani. Kalou e gadreva ga me raica noda vakatulewa. Noda vakatulewa vua na Kalou, eda sa osooso na veika e vuqa, sa sega na gauna vinaka. Aleluya. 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 Sokalou tiko vua na Kalou, sokalou tiko. Aleluya. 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 Sureti kemudou mada na qase. Sureti iratou na italatala, na qase, me lako mada eda mai veimasulaki ena siga edaidai. Mai da veimasulaki tiko. Mai masulaki ira mada ga na wekada tu ena siga edaidai. Aleluya. Aleluya. Dou lako mai na qase, lako mai na italatala, da veimasulaki mada ga. Aleluya. Era tu qo era gadreva tu na veimasulaki, era gadreva na veivakayaloqaqataki ena siga edaidai. Aleluya. Io, vakatara na liga ni Kalou me tarai iko ena siga edaidai. Aleluya, aleluya. Bless you. Bless your name. Bless you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Masulaka na siga edaidai. Ni bera tu ni da cava na siga nikua, da sa rogoca na voqa ni domo ni Kalou vei keda na siga edaidai. Sega ni vinakata me na lako curuma o iko, mo na lako sivita na gauna oqo. Ke o tiko tale ga kina na siga edaidai, matai beka ni gauna o lako mai, se o sureti beka mo lako mai. Sa bera beka ni dua na gauna o vakatulagatataka mo solia na bula se veiwekani vata kei Jisu. Laga na sere oqo, sureti iko na siga edaidai, brother, sister. Rawa ni o lesu mai liu oqo, da mai masu vata. Ni bera ni qai vakacegu tu na siga edaidai, nomu na sere oqo. Au sureti iko na siga vakasa, sa bera vakadua ni solia dua na bula, dua na gauna mo solia na bula vei Jisu. Laga na sere oqo, sureti iko. Lako mai, da mai masu vata na mataka edaidai. Aleluya. Mai, cauravou, goneyalewa. Se dua mada ga e tiko na siga edaidai sa bera ni vakatulagatataki Jisu ki na nona bula, au sureti iko na siga edaidai. Rawa ni da mai masu vata ni bera ni da qai vakacegu tiko na siga edaidai. E nomu na gauna oqo, nomu na aua oqo. Kalou e waraki iko, na Kalou e gadrevi iko tu na siga edaidai. Dua mada ga. Kaya na iVola Tabu, dua na yalo lesu vua na Kalou e reki e lomalagi na siga edaidai. Kakua ni vakatulagatataka mo lako siviti iko. Me calati iko na siga edaidai, e nomu gauna oqo, nomu aua. Baleta oqo na aua vakalou, gadreva na Kalou me na vakabulai iko. Me na nomu kina na bula tawamudu na siga edaidai. Aleluya. Aleluya. Da veiwaraki tiko vakalailai. Da lako mai liu oqo. Da gole sara mai liu oqo. Lako mai. Aleluya. Da lako mai liu, da mai yatu ni liu oqo. Aleluya. Aleluya. Mai, da lako mai liu oqo. Aleluya. Aleluya. Bobo tu mada ga, bobo tu mada ga na siga edaidai, ni vakarau meda na masu vata. Vakananuma tu mada ga na ka a cakava o Jisu mai Kalivari me baleti iko na siga edaidai. Eda sega ni voli na ka e cakacaka wale, eda voli na siliva. Sega ni voli na siliva, na koula, ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Na Kalou eda qarava, e sega ni vaka tale e dua. O koya e lako mai me mai dave na nona dra ena vukumu sara ga na siga edaidai. E gadreva wale na Kalou me raici keda, cava na noda vakatulewa. Cava eda sa dau cakacakataka na nona mai mate o Jisu ena kauveilatai. Vei kemudou na sa tiko nikua, dou rogoca vinaka oqo. O Jisu a mai mate sara ga ena vukumudou. E mai livira na nona bula, na nona dra ena vukumuda, me rawa kina vei keda meda rawata na bula tawamudu. Na bula tawamudu e sega ni dua na ka eda lai cakacakataka me dua na ka. It's not earned or deserved, dua na ka mo lai cakacaka mo lai sauma kina na bula tawamudu. Na bula tawamudu e ka soli wale vei keda. Na ivoli o volia kina o iko na bula tawamudu, ya na nomu vakabauta. Mo ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Kaya na iVola Tabu, matai ni Joni 5:11, 12, 13, ni oqo ga na itukutuku sa solia mai na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu vua na Luvena. O koya sa tu vei koya na Luvena, sa tu vei koya na bula. O koya sa sega ni tu vei koya na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vei koya na bula. A veika oqo sa vola vei kemudou mo dou kila, mo dou vakabauta ni sa nomudou na bula tawamudu, vei kemudou sa vakabauta na yacana. Kena ibalebale na ivoli ni bula tawamudu, e a noda vakabauti Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula. E va na ka dodonu mo dou nanuma na siga daidai. Matai, sa dodonu vei keda meda vakatusa ni da tamata ivalavala ca. Kena ikarua, dodonu mo vakavinavinakataki Jisu na mate na kauveilatai ena vuku ni noda ivalavala ca. Kena ikatolu, dodonu vei keda meda veivutunitaka na noda ivalavala ca kece ga. Kena ikava, e dela ni vakabauta, dolava na yaloda ka sureti Jisu me lako mai ki na noda bula, me noda Turaga, noda iVakabula. Kaya vei keda na iVola Tabu, nodra ivalavala ca taucoko sara ena sega ni nanuma tale. Da vakarau masu vata ena siga daidai. Dou vakamurimuri au dua na masu oqo, sureti keda na ivavakoso. Ke rawa ni da masu vata vata kei ira na wekada sa mai wavu tu na siga daidai. Era sa vakatulewanataka meda sa lako tani mai na bula ya, mera sa lesu vua na Kalou. Da masu vata na siga daidai, dou vakamurimuri au na masu oqo, masu mai cake, kaya vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, au vakatusa na noqu ivalavala ca. Au vakadinadinataka ni sega ni ca yalani e matamuni. Na siga daidai, au vakavinavinakataki kemuni, Turaga Jisu, nomuni mai mate ena kauveilatai ena vuku ni noqu ivalavala ca. Ena siga daidai, au sa vakatulewataka meu sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca kece ga. Au sa cata, au sa vakanadakuya, au sa lako tani mai kina. Ena siga daidai, au sa sureti kemuni, Turaga Jisu, mo ni sa lako mai ki na noqu bula, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga daidai. Ni buli au tale meu yaco rawa meu vakataka e dua na tamata o ni vinakata. Turaga Jisu, au sa ciqoma noqu sa vakabulai, noqu sa sereki, noqu sa vagalalataki, sa noqu na bula tawamudu ena vukumuni ena siga daidai. Ni vukei au kina na Kalou. Turaga, ia na nodra masu vata na luvemuni era sa cavikalawa mai na siga daidai. Vinaka sara vakalevu na vakatulewa kei na digidigi eratou sa mai digidigi kina. Era sa digitaka mera sa vuki vakanadakui na nodra ivalavala ca, mera sa lesu vei kemuni. Turaga, na siga daidai sa nodratou na bula tawamudu. Sa volai na yacadratou na ivola ni Lami. Vinaka vakalevu sara na veisereki kei na veivagalalataki. Masu Turaga na itekitekivu vou ni ratou lakolako vata kei kemuni, na bula ni masu kei na bula wili na nomuni vosa na Kalou. Me sa tiki ni nodratou bula, nodratou bula me ratou tubu cake ena ilakolako vata kei kemuni, na bula qaqa sa tu duadua vei kemuni. Qai vakalougatataka nodratou bula na siga daidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na siga nikua, keimami cabora vei kemuni nodra bula taucoko era lako mai ke Turaga ena icabocabo ni soro. Vinaka vakalevu era sa cata na bula vesuki, era sa cata Turaga nikua na bula vakatutu ni sala, era sa cata na bula vesuki tu ga, me ra sa gadreva na bula sereki. Io Turaga, me sereki na galala kei na vakacegu, me sa nodra ivotavota na siga daidai. Vakalougatataka na isoqosoqo lotu. Vakalougatataka na macawa ni veiqaravi, na macawa ni veicakacaka, na macawa oqo. Vinaka vakalevu sara na siga daidai, keimami vakavinavinakataki kemuni. Turaga na Yalo Tabu, vinaka na vu ni ka dina, na vu ni veisereki. Keimami sa ciqoma tu nikua na ivotavota sa neimami na siga daidai. Ni vakatalai keimami na nomuni vakacegu na siga nikua Turaga. Keimami sa mai vakalesuya tu na lagilagi, vakalesuya na cecere, na dokai me nomuni na siga nikua Turaga. Keimami mai kerea vata kina nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu ena veitokani ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa mai neimami vata tiko edaidai, nimataka kei na veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Sureti kemudou ga dou gole ga, dou ni veiqaravi sa tu qo, dou gole ga e yasana mawi. Vinaka sara vei na gole mai, sureti totolo matasere. Dua tale vei keda na sere ni bera ni da vakacegu tiko ena siga levu edaidai.